Nwng tini man bagwi BJP yakargwi Tipra Motha han nangkha. Khna de takhuk bukhuk, mani khe ang je jabui first je mane de tabuk, ang Congress tongmani se, Congress tongmani se 2018 first ro BJP tongsa, BJP tongmani se aro 50 mai he Congress thangkha ang jabui barang bulu tongsi. Andolon joto Tipra Motha phaikha ang abo raja no hamjagwi mankhe raja no ba chini Tiprasa ni bai kok sagwi thwirnai, wngarnai hin sawi saba raja no hamjagwi phaikha bwle ang khe oini party rok no bo ang mungsa no chaya bo saya, gan bo saya. Mankhe ang bektigoto ang hamjagwi se ang phaiya raja no. Tamoni bagwi bo nijini bagwi kok sagwi. Aro oini party ang je party tamani nijini bektigoto kok no samya bwle. Madi masa masaya. Nijini buma bwsani kok no se masaya. Na ro sa sani musa se nini chance riya. Mane bai ai bana hingka ang khwlungwi tini bubagrano ang hamjagwi bini kokno ang chajak khwnangwi mankha sa nije bijai phapo kok samakha rajani bokhorti khlai. Ang bono hamjak se aswk ang hamjagwi kok tiyar kha, ang ani kok se mung sakha. Long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. YTF long live.